Audio Jungle. Kardom, neli Monjir Rongpipi, pini birta arjupon ik tha. Pini birta ke la-ansi kangtonpon iklo, dome thakme, kardom. Scooty lapen LP truck kachetong ahir kangtang rak ajok inut apran kedam nang. There niphai 13 arni adap porphai 10 ra achitim apor malom Manja Police Station keparlo Manja pen Longle Dadak Upper Mohong Dijuwa four lane atovarpi along scooty pen LP truck kachetong ajok scooty kachethap abangpi adim along amat apran kedam. Lasonsi Manja pen Longle Dadak Upper Mohong Dijuwa four lane atovarpi along LP truck bearing registration number AS05C 2223 lapen scooty registration number AS05F 6230 angbong ahir ingtang rak kachetong ajok adim along amat inut abangpi apran damjuilo. Bangso ahuni kepho abangpi lake Nitu Pangking arta ningkan 28 lapen Sibsagar asor pusi pangthekpon. Alangli Manja Block Primary Health Center, MBPHC alongsi sai keklem lapen birta tokbom apor ahut anke sai kamar pusitame pangthekpon longlelang. Halapu LP truck katervar abangphu ke avarsai kimi cho-en amat katlongjui pusi birta ripdunlo. Lasonsi karlitang Nitu Pangking pen damrappet scooty kevek abangphu lake Pananal Jigdung MBPHC along SW asaisi klembom. Pananal Jigdung pen kepachinipon ateng ke nelitum Manja pen sub center malom medicine mate dawai kethondamji aphansi dambomlo. Bonta nelitum aphi pen LP truck nangpatongdunphet ajok Nitu Pangking aphu ke truck roklok apran dam nangkoklo pusi nangpachinidun. Non amat Manja Police Station OC Raju Duara atumsi kethitang abang arpum cheparidengponlo. মোৰ নাম পানালাল সিং হয়। মানে আমি ষ্টাফ আছিলোঁ। ডিপাৰ্টমেণ্টটো কি department? Department health. Health. Medical ডিপাৰ্টমেণ্টৰ হয়। মই মাঞ্জা পৰা। মাঞ্জা পৰা। SW. Gari je pathailo, hala kedepdun atum medical staff to hin nepdun pu driver ono bang de nai bolo bang ya. Driver bang de chapi sing. হয়। বাইদেউ আৰু মই Driver e katjuilo. আহি থকা সময়তে এই ৰাস্তাত পিছফালৰ পৰা এটা আৱাজ শুনিলোঁ। ময়ো নাৰ্ভাছ নিচিনা হ'ল। গাড়ী আৰু মই ছাইডত পৰিলোঁ। পৰিলোঁ। পৰি মই গাড়ীটো মই হাত দিছোঁ। এতিয়া গাড়ীটো মানে, এইটো মানে আমাৰ কেলে কৰা নাই। তাৰপিছত মই আকৌ পিছফালে মই ঘূৰি চাইছোঁ। বাইদেউ মানে আছে এনেকুৱা। মই তেতিয়া বাইদেউ মানে মৰিছে বুলি গম পোৱা নাই। তেতিয়া মই ধৰিলোঁ বাইদেউক, বাইদেউক উঠালোঁ মই। উঠালোঁ, তেতিয়াহে গম পাইছোঁ। আচ্ছা, এতিয়া বাইদেউৰ নামটো কি আছিলে? বাইদেউৰ নামটো কি আছিলে? নিতু পাংগিং। পাংগিং। ঘৰত কি? নিতু পাংগিং। পাংগিং। হয়। বস্তি? বস্তি শিৱসাগৰৰ। শিৱসাগৰ। তাৰ মা দেউতাৰ নাম? মা দেউতাৰ নামটো গম নাপাওঁ। Aron alo pangdakpondet aphi ta mate rat angno pachini-et aphi ta forest achokomar atum akam cheklemponpe. Aron alo karkan henlo adai areng mate aron ateng kangsaipon. Therepo niphai 11 Manja Range keparlo Silveta tovar akong along amat sangti machine pen kephurthu. Aphong aphong birta along kepaklangpontangdet aphi ta forest aikhi atum theklongle ason pen chiplangdet amat mate KAAC alamtoi patepekbom pini lethot ta Silveta along lethot ta machine pensi sangti kephurthu kangtonponji kali aphi ong palethu ong asonsi thekponlong. Lapen apor ateng sangti gari kedam nangji apor ta KAAC pen pangdakpontanglo. Arni kangsam porphai 5 pen adap porphai 5 angbong chehelat longle bonta laso aron kepaklang ta paklangnak asonsi mandet mate cheparaiponnak asonsi mandet. Ajo vang ta porphai 6, porphai 7 mate porphai 8 angbong ta forest athengno pen padam longbom, lake komatsi kechokchelo. Isi arjumeme alam ta dokoklo. Dak forest atum ta ale cho-endun rong ma puta mathapon meme anpinlo. Phuloni pen Aron Ingti Kathar, Karbi Anglong News. Mahatma Gandhi National Council of Rural Education Department pen Deithor Harlongbi Velongbi College an nangkahumri. Lakha 26 Duarbagori constituency keparlo Deithor Harlongbi Velongbi College along an Mahatma Gandhi National Council of Rural Education mate thihek pen MGNCRE department atum nangkahumri. Lasonsi pini There niphai 13 arni Deithor Harlongbi Velongbi College along Mahatma Gandhi National Council of Rural Education Department atum kahumri along Mahatma Gandhi National Council of Rural Education mate thihek pen MGNCRE, Government of India, Ministry of Higher Education Project Coordinator Bobby Ronghangpi nangchetongdun. Laso along Principal Deithor Harlongbi Velongbi College Sangpi Junali Ronghangpi, Campus Project Coordinator Serdihun Timungpi, Faculty Coordinator Rimli Rongpharpi atum pen chenglok staff lapen lo charli ariso ejang atum chetongdun. Lasonsi Government of India, Ministry of Higher Education pen Mahatma Gandhi National Council of Rural Education pen Student Self Help Group a college tin sengponsi Deithor Harlongbi Velongbi College campus along hithi ahormu hortar kelangpon higher education ariso ejang atum kosonsi amethang akeng pen kacharjap thipji ma pu aputhak seke ta piponpo. Athema anuttin higher education ariso ejang atum ke sorkar avoreng avarsai longdun-et-e, lasi kosonsi amethang akeng kacharjapji aphansi kacharli osomar pen self help group atum amethang kethek kiri pen kaselampon ahormu college campus bajar pu pamansi kejor kelang mate sale and exhibition asai klempon, Skill and Entrepreneurship Department mate student methang kethek kiri kachepaklang apor anuttin ta government ajok kelongle pet kali. Det apot pura methang kethek kiri kacharlipon pen bidi sore kachepachoi pen mo methang kacharjappon pen kethekji aphan pura seke kipi sitame dengponthu. Kaziranga pen. I, on behalf of Harlongbi Velongbi College, now, today, you know, student campus bazaar has come up finally. So, actually, this MGNCRE, that is Mahatma Gandhi National Council of Rural Education, from that Karbi Anglong, ma'am had come in our college, and then they had organized a workshop here in the month of October. So from that day onwards, we start our activities little by little, and then today we finally, you know, organize a campus bazaar in the college itself. So for organizing this campus bazaar, we have formed the student self-help group into eight groups. So from these eight groups, we have gave the college, you know, a group name also. And then students of a particular group, they have made, like, their own talent, that is their skill development. Like, some of the group, they have made 4D groups, some are crafting, and some are various activities they have made. So today we have guests also from that Karbi Anglong. Ma'am, please come. What is the name of this college? Harlongbi Velongbi College, and today we have special guest also with us. My teacher also, her name is Bobby Ronghangpi. Hello. So they have visited in our college to witness the campus bazaar. So we don't have much because today is the first time we are organizing. So apart from this, we hope that in the coming days our campus bazaar will look like a real bazaar so that people can come here and buy everything. Thank you. Lunsepo Prem Terang ahem sining richo arnam aphan chethok chijirpon. Nijang Karbi Anglong Rongkhang constituency arlo Rongkroi Sorjo Teron arong amekar Lunsepo Prem Terang aphu karlitang Langtuk Terang avophong kepaplut mate vophong kachepajut. Hako pen ili so Karbi atum mate Honghari atum tangte inut abangphu jongsi sining richo arnam aphan chethok chijir vophong kethom chepachok theklo tangte apun kechok abangphulo. Lasonsi pini Lunsepo Prem Terang aphu karlitang Langtuk Terang avophong kepaplut ponsi sining richo arnam aphan mesen pen chethok chijirpon. Bangso along MAC Longbison Bey, MAC Abhijit Kro, VDC Chairman Ramson Rongpi, Rongkhang LAMPS Chairman Mongbi lapen penang an lam arjan along cheparjan abangphu bangphi atum sitame chetong. Lasonsi kurusar pen nangkepachinidun ateng ke karkli ahin kadokave ta mesen. Lapen vomut vokan haihui sitame chidip chinap ave. Non ephrang choklim chodam asai amo an sitame me-etji lapen thangnat katora ta ave pusi kurusar habe atum pen than pachinipon. News Desk Report, Karbi Anglong News. Rongkroi Teron arong, Surjo Teron arong. Lapen neli hemtun pini an ke labangso Barithe kachethok mate pirtha la pirtha kachethok along ke pini idutsi angdeng mate neliphu avophong kapajutlo. Lasi vophong keprut pusi neliphu avophong ilitum hok pen labangso pini vophong kapaplut along chedon rap lapen jirpo jirpi chehanglo, lapen horhak hortebuk sitame chehanglo, lapen langmang kethe, langbera kethe sitame nelitum chehangponlo. Lapen horhak ke konat konat pensi kevan? Horhak abang kechengsi abang ke lake holo, Nihu akong ahorhak lake dak Tumpreng atuplo, Rongpi asangho atum. Lapen arloso Nihu lake dak Hanlokrok, Robi Pator atum helo. Lapen hili ahorhak abang ke Hatigor, Bhoksong, Rongpi hem asorlo. Lapen hili abang ke ingjirlo. Hili abang ke labang ke Nenmiji Krohem. Lapenlo, lapen rong asar, ahorhak ke nelitum arong lo, Surjo Teron ahemtun atumsi labangso sar ahorhak nangpachokdunlo, la ahorhak po pini. Lapen dothulang, neli pini chokli chophiju along cherap chetudun nangkok mate la Barithe Bari-e kachethok kachijir along cherap chetudun nangkok apotsi neli don rap aphan nanglangpidun tha pu neli chehangpon do, kurusar alangli lake Longsing Bey master, alangli ke teacher, neliphan nangraplo. Tangte pini labangso karkli pon along nangli je tirikam lo, tangte la vomut vokan la haihui angthek abang kosonlo ne nangli? Ahoklo, nelitum nangkarju ta la rangke bitung sam nelitum aphan suri suri kardom pajirlo. Pini labangso chokli chophiju along ar-e mate Hemphu ojon thom nelisi, neli mate si odunlo, neli punu abang ke kurusar, neli punu amen abang ke lake Lahorsing Terang, alanglilo neli cherapdunlo. Lapen vophongpi avopi sita avo ta mesen, lapen la sar anat ta mesen, lasi la amphang si amchong si ta chethom thai chi methai. Pini amat lasi okpran ta mesenji. Lasi lasonsi abang iphan arnam kitap nithanlo. Lapen ladak kopi alongri si puridun ladak? Dak alongri ke Habipi Chungkali. Longri akleng.